see kass on võtmisena, see kass on praegu alles, see on kõige tähtsam, mis meil oli. See pealkiri ja juhtosa on saanud alguse sellest müüdist, kui see müüdide mõttest oli juttu, et maal ei ole tööd. Et no mis ma sinna maale lähen, et millest ma elan, tööd seal ometi ei ole. Et selles mõttes ongi huvitav, et ega tõesti meil ei oodatud seal keegi niimoodi, et oli pandid, siis oli peal kaart kirjale, et Ants, sina, kes sa jätsid maha Tallinnas oma töö kirurgina, loomaveterinaarkirurgina ja Liilia, sina, kes sa jätsid töö loodussaadete tegemisel maha, et meil on teile pakkuda niisugune töökoht, et olge siis homme hommikul 8 koha. Et me tegelikult jah, me ka põletasime sillad, sellepärast, et meil sai Tallinnas elamisest ikka tõsiselt kopp ette, et midagi niisugust ahistavamat meile kui maal sündinud inimestele ei saanud enam olla. Ja siis me mõtlesime, et meil on üks võimalus, et meil on kusagil Lõuna-Eestis esivanemate maa. Ainus, mis meil on see maa ja meie ise. Ja me oleme loomaarstid mõlemad hariduselt. Aasta oli siis 2002. Mis me hakkame selle maaga tegema? Me peame midagi tegema. Meil ei ole niisugust mõtetki, et me ootame kellelegi midagi, et palun andke meile ja meie lastele leib, töökoht, palk, töötingimused. See oli see maa. Me olime seal korra jalgratastega käinud. Ja siis me mõtlesime, et mida võiks sellise maaga teha. See on kaitsealune maa, see on Karu rahvuspargis. See on imeline koht. Aga suur osa meie metsast, mida on 60 hektarit, on sihtkaitselöödis ja piirangulöödis, nii et suur osa sellest on täiesti meie jaoks puutumatu, et me võime seal heal juhul käia marja korjamas ja pilti tegemas, nagu meil algul öeldi, siis me võime pilti näha. Ja mõtlesime, et mis me siis saaks seal kaitsealal teha. Vilja kasutada me seal ei saa. Seal on omad piirangud, kui palju hektaril mida võib olla, kasvatada, kui palju võib väärtada, kui palju loomi võib olla. Et kasvatame siis lambaid. Käisime õppimas lambakasvatajate juures ja lambakasvatajate kursusel, aga naljakas oli Tallinnast käia lambakasvatajate kursusel. Ja lambakasvatajate seltsiga võtsime ühendust. Ja siis läksime kohale ja hakkasime pihta. Tegelikult ressursside loetelu on siin mul ka olemas, aga ma enne peatun selle emotsionaalse ajendi juures ka, et kui oli niisugune asi, võt see maja, need on meie pool. Et 100 aastat tagasi oli keegi ka unistanud, keegi ka pannud kõik sellesse maja, kasvatanud oma lapsed, istutanud roosid ja teinud seal tohutut tööd, hoidnud need maad korras. Ja siis tuli keegi ja võttis selle kõik ära. Ja lõpuks ei jäänud mitte midagi muud nende hektarite peale, kui rinnune rohi meie jaoks, meieni jõudis vanad palgid ja hüpoteek. Aga see meid ei hirmutanud. Et unistused ajasid takka ja oli tunne, et on kõik. Et see on imeline tunne, kui sul ei ole mitte midagi, aga sa tunned, et ma võin kõik saavutada. Et meile lahkesti pakuti peavarju. Meile pakuti peavarju vanas tühjas maja, kus oli siis sellised aastad külmana. Teavad, mis on vana tühjana, mida on sellised niistud ja külmad. Aga meile kohutavalt meeldis. Me saime tuttavaks oma naabritega, see oli väga tähtis, meid võeti väga aastat. Me ei tundnud seal kohti kedagi. Aga meil vedas, sest samal ajal kolis sinna tööga seotud, kes tuli rahvusparki tööle, kes lihtsalt oma unistusi taga otsima, tuli mitte noort perekonda. Ja siis see tasapisi hakkas seal niimoodi minema, et laenu ei võtnud. Müüsime maha ühe korteri Tartus, mis tol hetkel ei olnud väga kallis. Oli selline kõbimist vaja korter, et see oligi põhimõtteliselt kõik, mis meil oli. Meil oli 2 ratsaorust, millega ei ole aastatel mitte midagi teha või kellele. Enne müüsime ka maha, see oli ka tohutud suur raha, mis me saime. Kassi jätsime enda.
need, kes sünnivad järgmisel aastal, oleks sünninud võtta. See tähendab seda, et see võib olema koht, kuhu nad panna. Algul võib meie loomad lageda taeval, sest meil on ühtegi hoonet. Ei olnud ka mitte midagi, lambale juhtu sellest midagi, siis me hakkasime ehitama. Ja kõigepealt loomulikult me ei alustanud iseendast, vaid me alustasime lammastest. Sest et ise saab igal pool hakkama, aga lambal sa ei ütle, et noh, nüüd siuke lugu, et teeme endale ikkagi maja ja siis vaatame, kuidas sinuga saab. Ja me alustasime laudaehitusega. Meil oli kasutada isa Belarus, väga hea, siiamaani töötab veel seal isa. See oli ainus tehnika. Antsu isa oli meil abis. Ise ehitasime, kärutasime tsementi, tõstsime plusse, mina ootasin esimest last. Vahepeal oli paha olla, jätsin sinna selle laua peale, kui ma selle tsemendikäruga käsin, jätsin sinna selline, siin ikka on väga järjest kohe. Jah, suuremad investeeringud olid tõesti loomad kui siis põhivara, see on siis ettevõtluse põhivara, kui see loomakasvatajana tahab alustada. Ja tehnikul kahjuks mul ei ole ühtegi pilti meie tehnikast. Saime valmis niisuguse laula. Läksime ise ka sinna ära. Sellepärast, et tundus palju mõnusam elada laudas, kui laudast kaugel kusagil mingisugusest tühjas majas. Me elasime tegelikult 2 tühjas majas. Aga me tegime endale autotoa. Enne kui me sinna laudatuppa elama jõudsime, tuli aasta 2004. Järgmine pilt on ka pole. Hundid tulid. Mulle meeldis see kaugkendri lause, elu, action, emotsioon. Et siis hakkas päris elu. Mina tundsin, et see ongi päris elu. Et see, mis on linnas, see on selline. Ma töötasin loodussaadete toimetaja. See tähendas seda, et ma hommikul ärkasin linnakorteris, panin endale saapad jalga, matkasaapad, panin margariidid selga endale, läksin kihti kohta, maal sellisel tundi, tegin loo kihtidest inimestest ja siis tulin sealt ära. Et siis ma sain elada päris elu. Päris elu hakkas sealt pihta minu jaoks, et kuna ma loomaarstina tahtsin ka ennast erialast proovile panna, siis me püüdsime neid, kes olid vigastatud, püüdsime ikkagi ravida, sest nende emad enam aidata ei saanud. Et need on siis need ettevõtlusriskid. Aga ma pean tunnistama, et kuigi igal aastal, igal suvel on muutunud neid lambaid, ma ikkagi austan, siiralt austan hunte ja ma esimest korda kuulsin huntide hulgumist öösel. Me käisime Belaroni tooleseks kõkitamas, nagu kaugkendri ütles, siis ma läksin ääsin mehe üles, ütlesin, kuula, need on päris hundid, see ei ole maki peal, see on esimest korda elus, ma kuulen päris hundid. Et see oli väga äge. See oli veel teine maja, see oli 15 aastat tühjalt seisnud. Väga uus maja. Seal oli tehtud uus omanik oli olemas, ta oli teinud ära esialgse remondi ja meil oli seal väga mõnus, kuigi seal ei olnud niisugust soojust salvestavat, küttekorret seal ei olnud. Meil oli väike laps, kes käpikutega õppis loomu põrandal, mütsiga, saabastega. Lõpus käima, aga me olime kõik väga õnnenud. Ja selle kohta öeldakse, et korralikult inimesed nii ei ela. Kuidas te ikkagi nii elate, et see ei ole mingi korralik elu? Kohanemine tähendab seda, et sa lähed maale ja sätid ennast selle järgi, mis maal on. Mitte sa ei lähe maale ja ei ütle, et ma olen teinud seda, ma oskan teha seda, ma tahan vastavat standardit, elustandardit, vastavat töökohta, vastavat seltskonda, kellega intelligentselt juttu ajada ja võt niisugust palka. Et siis me vaatasime, mida me oskame. Me oskame kasvatada loomi, me oskame harida põldu. Kui ei oska, siis õpime juurde. Me pakkusime õuesõppetunde, õppisime looduskiidideks muu hulgas. Ants käis vahepeal maaülikoolis ikka tööl veel, raha teenimas. Ja kui tõesti vaadata üle oma vajadused, siis kui sul on kartul maas, ma ei hakka jälle neid klišeesid siin rääkima, aga
ja hunt on ikkagi midagi sulle veel ka jätnud, siis see ei tähenda seda, et sul kogu aeg midagi peale tuleb. Sa müüd korra aastas eksporditurule oma hambad, korra aastas müüd suguloomi, mõne korra müüd veel seal jääb või midagi, aga ülejäänud aastast selleks, et sul oleks käive, pead sa kas õpetama, pead sa ravima, me oleme konsulendid, põllumajanduskonsulendid ja lööme kaasa kõikides tegevustes, mis lambakasvatajatele on mõeldud, et see on nagu need paralleelmaailmad. Et kui sa oled Tallinnas, siis sa arvad, et kogu see maailm on Tallinnas ja üldse kogu maailm on Tallinnas. Ja tegelikult on jah, see on sulle vaadata, meie on talletavad. Et tegelikult on suurepärane viljakasvatajate maailm, seakasvatajate maailm, kintsekasvatajate maailm, lambakasvatajate maailm, et need on oma sellised imelised inimeste kogumid, kelles on niisugust särtsu ja elunautingut ja huvita seda, see on siis parafraseerides Vargamäed, et seal on see minu armastus seisab seal saali ees, et sa pead tegema kõiki neid. Ja siis see armastus tuleb, säilige on ja sa ei tuhmu ja sa ei kustu ja sa ei kulu, kuigi on väga raske, sellepärast et sa teed midagi, mis sulle meeldib. Eelmine ettekanne, et saab valida asju, mis sulle meeldib maa. Et kõigil inimestel ei pruugi meeldida loomakasvatus, meile meeldib. Aga sealjuures on veel asju, mida võib teha inimene, kes ei taha näiteks iga päev laudas olla nagu meie olema. Võib koolitada, võib kirjutada artikleid, võib õpetada tudengeid. Ja kindlasti hoolimata sellest, me pidevalt muutume, kohaneme ja õpime. Me ei tapa unistusi, meil oli mingisugused endal ka sellised nägemused sellest maailmast, et meil oli kõik kokk, endal kõigil nendel noortenaistel, et me lambad peame, et me teeme sellest villast tohutut asja, kui ma ei ole kududa mitu kuulda mitte midagi. Et me alustasime sellest, et lammas, kui me teadsime, et lihaturg läheb üles ja lammas villaloomana on hakanud nii-öelda devalveeruma, siis me ikkagi pesime oma sülelastega kalenigis villa, tegime sellest venda, vilti. Kuni me pidime endale tunnistama, et raha tuleb mujalt. Et selles mõttes ma olen väga nõus selle küsimusega, et kust tuleb raha. Et meiegi kuulame seda mündikõlinat, elama peab. Ja me peame siis kokku panema sellise kompromiss oma unistuste ja oma töökoha. Ja me panime siis selle kokku. Ja lambad muidugi jäid, aga ainult lihalambasteks muutusid need järjest rohkem. Aga unistusi tappa ei maksa, sellepärast, et meil on ka praegu aega, kuigi meil kõigil on vähemalt 3 last, võtta hobused ja minna metsa sõitma. Ja võib-olla kunagi tulevikus, kui me oleme jõudnud kuhugi välja, siis majanduslikus mõttes või oma unistuste tagaajamisel, et siis meil on järjest rohkem aega selliste asjadega tegeleda. Järjekordne müüt teemal, tööd ei ole, laste pärast ma ei saa linnast ära minna, et mis tulevikus lapsi siis ootab. Ma ei tee seal ometi seda, et ma viin ta maale. Kus ta seal õpib, kus ta seal on, et nüüd ta seal haridusel metslaseks jääb. Ma leian seda, et meil on 4 last, kes on kasvanud hästi teadnud meiega koos. Nad on käinud lasteaias ja koolis, aga nad on olnud teiste töödelus meiega koos. Seesama, kus need lambad olid meil surnud lambad. Me ei olnud lastanud mingi ära, et see pole. See oli koht, kus me saime neid seletada, et te nägite nende lammaste sündi, te aitasite mõnda neist ilmale tulla, mõnda neist natuke nutitasite, aga nüüd nad on surnud. Ja surevad nad sellepärast, et hunt ei ole paha, nagu on multifilmides, ei ole loll ja õel, vaid ta tahab süüa. Tal on lihtsam võtta meie lambakarjast ja lammas, süüa, pits on kiire. Ja nii saavad
saavad paljud asjad selgeks seletatud, et kui te ütlete talle, ära tule siia, et siin on veri ja mäda ja bussid ja et siis ta hakkab seda kartma, ta hakkab elu kartma. Aga nüüd, kui nad teavad, kuidas need asjad käivad, siis nad kardavad mitte hunte. Nad teavad seda, et hunt kardab kõige väiksemat last. See on sama algselt tõendatud, kui ta läheb metsa, kardab hunt, nii et ta hoiab kilomeetrite kaugusel. Et kui inimene on olemuslikult ja füüsiliselt lammas, siis hunt teda ei püüa. Et minu lapsed käivad metsas niipea, et jalad alla saavad, niipea lähevad metsa ja tunnevad ennast seal hästi ja julgelt. Ja meie koolides, millest enne oli juttu, siis ma arvan, et rääkida need ei ole maakoolide kogemus. Et maakool on selline maakool, et meie maakoolis on 52 ja kus õpetaja on sõber ja motivaator ja selline innustaja. Ja kus õpetaja ja lapsed lähevad õpetaja ja ütlevad, et kuule Annika või kuule siis, et tead, mul on hea mõte, kuidas saab seda teha, et proovime seda teha ja jah, proovime. Nii et üks mõte oli, et saab tasa kuulda, kuidas elab teistel maal. Noh, aga kutsume endast terve meile. Las ta räägib meile. Et sellised, et see kontakt õpetaja ja õpilase ja lapsevanema vahel on maakoolis palju tihedam kui linnakoolis leiab mina. Mulle meeldib, et minu lapse klassijuhataja on minu sõber ja minu kooli direktor on minu sõber. Ja see kõik on kogukonna osa. Ja Haavaras praegu siin istunud on nii hõivatud huviringidega iga päev, et ta ei saa ära tulla, tal on koolis nii huvitav, et ta ütleb, ma ei saa ära tulla ja mul tuleb siis see ring ja siis mul tuleb see ring ja tal on iga päev vähemalt üks ring, kõik nädalapäevad, vahel ka 2. Et kui ta on parasti puutöös, siis ta õpib pillimängu ja kui ta parasti ei ole kunstiringis, siis ta on võrukeeleringis või loodusringis. Et seda juttu rääkida, et mu laps ju ei saa korralikku haridust. Tänapäeva tingimustes ei ole see võimalik. Nii nagu meil on endal kaugtöökeskus ja just nagu siin juttu, et kogu maailm on meie pärand, nii on ka lastel tegelikult kõik võimalused tänapäeval, et seda ei ole nii, et maalapsed on ühes kohas ja linnalapsed on teises kohas ja nende vahel see ei. Ja Jupiterile lubatud asjad on märjale keeratud. Ja muidugi see sama, et ükskõik, mis nad pärast teevad. Jumala pärast meie ütleme lastele, vaadake, kui palju me oleme higi ja lehd siia pannud. Kogu meie elu on läinud selle talu rajamise peale. Te peate jätkama, võtke üle. See on meie elu mõte, siht ja vanavanemate pärand. Ei, meil on võimalus minna linna, välismaale, igale politsei tahavad, või nüüd talu maha, kui me enam ise ei jõua. Aga see, ma leian, et seda ei võta need enam keegi, mis nad on lapsepõlves saanud. See, et nad ei karda pimedat metsa, nad ei karda loomi ja nad teavad, mis on sünd ja surm. Et Haava traktoriga sõita, kui vaja on. Ja nad ei ütle, et mul on igav. Ma ei tule Karjamaal tavasin, et ma vaatan filmi, et sellepärast, et nad tulevad Karjamaale, meie vaatame karja ja nad ütlevad, vaata, mis ma ehitasin. Ma leidsin siin 2 puutükki ja ehitasin mingisuguse kuju, jonni või looma ja siis tegin talle rohust pesa. Ja et ei ole puiss, et mul on sein krae vahel, vaid et mul on appi, teeme. Siin ei saa midagi ära võtta. Einas võib asjad nii palju tahad, kattis ei lähe, ma ei peavad ütlema, et ära sina tee, ära tule. Et see on nii keeruline, et sa rikud midagi ära. Tule, teeme koos. See oli karjalaske päev 2 aastat tagasi. Nüüd on sellel vasikal ka juba vasikast kõus. Ja lapsed teavad, et kust tulevad vasikad. Nad on näinud selle vasika sündi. Nad teavad, mis funktsioon on pullil, mis on hääl ja kust liha tuleb. Ja nad
söövad seda liha ja ei ütle, et see on halb, tapmine on halb. Nad saavad aru, et leht peab sööma heina ja inimene ja hunt peavad sööma liha. Ja see on ka müüt, et on must. Mida raskemat, kuidas võtta raskemaks, mida rohkem päris tingimustes laps kasvab, seda terve või tugevam tema immuunsüsteemi. Et seda rohkem on väljakutseid ka tema enda organismil. Et nii nad kasvavad ja on tugevad ja terved. See on see tõeline Vargamäe pilt. Ja kahju, et nad oli väiksed sinna panin, aga tegelikult selle karja ajamise juures olid tegevad vähemalt 4 last erinevatest perekondadest, vähemalt 5 inimest, mitu koera. See oli selline kulgemine, kus loomulikult oli mõni külgkari ja mõni sektoris, mõni võileid, et kui mitme kilomeetri kaugusel tuuakse koertega nahka, siis saab pidupäev ja minu meelest sellise töökoha loomine endale on väärt kõiki neid magamata õige ja neid raskusi ja neid kõiki muid asju, mis vahel inimestele ehmatavad tundub. Ja ilu on igas hetkas. Kui see pole kunst, siis mis on veel kunst? Aga kui ei minna liiga luuleseks, siis ma panen juurde ka selle teise poole, mis inimest tasakaalustab ja maa peale tõmbab, toetab, aitab. Ja kui osata kõikide nende asjadega hakkama saada, siis on maa lõputud võimalus. Ja tõeliselt sõbrad on need, kes on traktori püsti. Siin ees oli tervist traktori. Et ma tahan seda kogukonna juttu, et ma ei pannud sinna neid jaanipäev kõikide muid, aga see kogukond on nähtamatu sinu ümber. 15 kilomeetri kauguselt tuleb keegi, tõmbab su välja, aitab sind mingi asja juures, võtab su lapsed ära lasteaiast, et see... Et nüüd ma panen selle kokkuvõttes, mis me oleme saavutanud. Me enam esimest aastat oma majas nüüd. Siis me oleme juba vanemad ka ja 5 laps on tulemas, kes läheb Lüllermaa kooli ja kes sünnib jälle Valga haiglas. Järjekord nüüd sellest, et arstiabi pole kätte saada. Mis kvaliteediga oleks tava, iga kord sünnitusosakond sulle ainus sünnitaja, kui tullakse küpsi selgite teed manni äärele. Ja meil on oma Kelgumägi, sõnadega. See ei ole positiivne pilt, see oli lihtsalt selline. Neil olid oma võtilambad ja nad olid veel oma ette. Ainult maast maa pärast. Oma vets. Majas ei olnud, et